Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mainan. Wow, ini pesawat terbang. Wah, ayo kita cari wadah teman-teman untuk tempat pesawat ini. Wow, di sini ada wadah pesawat terbangnya. Kita masuk dalam wadah dulu ya teman-teman. Yuk teman-teman, kita cari lagi mainan sekitar sini ya. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada tank baja militer. Wow, mantul. Ayo teman-teman, kita cari lagi mainan di sekitar sini. Mana tahu ada banyak mainan, kasih tahu ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada banyak sekali mainan mobil. Wow, ada banyak mobil-mobilan keren-keren. Ada bus Tayo, kereta api, truk tronton pasir, mobil polisi, truk tangki, mobil balap, bulldozer, eskavator, ambulans, mobil roket, truk molen. Wow, ada banyak mainan mobil keren-keren. Ayo teman-teman, kita ambil satu persatu. Kita masuk dalam wadah ya. Wow, ini mobil truk tronton pasir. Wah, mantul. Wow, ini mobil truk tronton pasir. Wow, keren. Wow, ini bus Tayo The Little Bus. Wow, mantul. Wow, ini mobil dump truck atau truk pasir. Keren. Wow, ini mobil keren. Wah, mantul teman-teman. Wow, ini kereta api uap. Wah, mantul. Wah, ini mobil truk pemadam kebakaran. Wah, keren. Wadidaw, ini mobil bus oleng. Wah, mantap teman-teman. Wow, ini mobil off-road. Wow, keren. Wow, ini mobil salender. Wah, mantul teman-teman. Wow, ini bulldozer. Wow, ini mobil polisi. Wow, keren. Wow, ini mobil truk molen atau mixer truk. Wow, ini truk molen atau mixer truk. Wah, keren sekali teman-teman. Wow, jatuh mobilnya teman-teman.
Wow, ini mobil roket militer. Wow, mantul. Wow, jatuh. Wah, terbawah saya teman-teman, berjatuhan. Wow, ini mobil ambulans. Wow, ini eskavator. Wow, ini mobil es krim. Wow, ini mobil truk tangki. Wow, ini mobil truk tangki. Wadidaw, ini mobil balap warna hijau. Wow, ini mobil balap warna merah. Wow, ini mobil truk kontainer. Wow, ini mobil truk tangki. Wow, ini mobil truk tangki. Wow, ini mobil truk towing. Oke teman-teman, mobil-mobilannya sudah terkumpul semua. Video sampai sini dulu ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan aktifkan tombol loncengnya. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Terima kasih. Bye bye.